Орданьбуесэ ютась Орозбиень понань кемть республикань промыслань ды тевветямонь васенце фестивалесь. Ютавтома таркасо кочказель овсе а стяко. Орозбиесь умонь шкасто содави кемень кевердицясо. Велес важоди лембе кемень музей, конасонть весень туртов невтеви, кода теевить алкуксонь лембе кемтне. Весемеде седе домкасто Александр Данильчев. Фестиваленть ютавтомадо мельтне-арсематне ульнесть умок. Содазь, Орозбиень лембе кемтне те Мордовиянь алкуксонь этнобренд. Велень эрицятне кевердить кемть колмосядто ламо иеть. Тёжа 990 иетнестэ кевердемань тевесь ёмамо лангсоль, ансяк Орозбиень эрицятне ванстызь сонзэ ды макссть тензэ од эрямо. Проводя данный фестиваль, уверен, что он будет традиционным, как и Троица в данном селе. Будет передача от поколения в поколение данного ремесла. И уверен, что это просто будет вот традицией. Весень туртов Орозбиень тонавтнема кудонть марто содавтома. Тесэ эрьвась седеяк малавгады кедьчелькев ломантнень тевест марто. Виктор Кудашов Орозбиень. Сон мельспаросо невтни эсь содамочинзэ. Эрзянь цёрась кеверди кемть, кеменде ламо иеть. Аламо-аламо карминек од технологият тееме. Появасть лия материалт, вот и аламо-аламо седи ютатнак теня мельга. Тесэ ашти лембе кемень музееськак, кона панжовсь кавто тёжат котоце иестэ Орозбиень прявтонть лезксэнзэ вельде. Александр Аржаев зярыя иеть Россиянь делегациясонть улемстэ ардтнесь Германияв Пиже тарго раськеютконь теевксэнь ды велень хозяйствань невтемантень. Ды весть мик казсь лембе кемть Германиянь канцлерэнтень Ангела Меркельнень. Ардтнема таркаст ульнесть озеро Байкал ваксс, Северной Кавказ, Зауралье, Предуральясь, ну, естественно, весе центральной Поволжьясь, минь весе сайкшнек, истят районт арасть, истят велеть арасть, косо бу а улельть Урусова велень кемень кевердицятне. Лездумс эряви, чтобы сохранить эти промыслы, потому что промыслась уже тесэ кунаронь промыслась, он известный промыслась. Ну, мон думаю, что как раз сейчас мизярдо велите кармасть внимание уделять ламо, и те промыслатне кармить тиням лездума ломатнень, чтобы сынь лядыльть тезэ. Фестиваленть лувсо ютась ярмунка ды истя жо эрьва кодат налксемат ды пелькстамот, косо лембе кемтне сех неявикс таркасо. Кемень перть Орозбиесэ теезь кемень тёжадо ламо эрьва кодат лембе кемть. Сынь кучозь Россиянь 96 регионтнэва ды мик омбо масторовгак. А те покш кемесь, кона ашти Орозбиесэ, корты седе, кода тесэ вечкить, кода тесэ ванстыть ды покш мельспаросо теить кемень кевердеманть. Паро мельсэ сынь сынь Нижней Новгородсо, чтобы неймекс те весе мероприятиясь, все-таки васенце мероприятие, он даже вот очень те шкасось, как бы, чтобы сам и паро мельсэ весе те ульнесь, то есть настроение ульнесь вадря, чтобы сам и вачтамс тень весе. Орозбиень лембе кемть республикань омбоце фестиваленть арсеви ютавтомс ацамковонь ушодомсто. Александр Данильчев, Максим Кияйкин, Кулят.